Dem put on. Yuh laugh, yuh laugh. Yuh seh Granny a eyelash. Dem put on here, mi see one woman up deh, one girl wid him eyelash, it long as di longest eyelash mi ever see to yuh. And a yuh a tell mi seh a eyelash dem put on. No, dat inna business, a man no business yuh put on seh. Memba seh yuh do yuh eye wid yuh eye boring. And it mek yuh countenance and yuh face look nice. Weh yuh put on yuh eyelash like a hog? A nuh hog, Granny. Hog yuh eyelash. Hog nuh have long eyelash. Hog have long eyelash? Hog, if yuh ever hog, it long out like a hog yuh eyelash. And a nuh joke mi a talk. Dem deh sitten deh nuh fi put on, man. Dem deh mek yuh nuh ugly, but it mek yuh ugly. Yuh eyelash mek mi ugly? But yuh can't see it fi see it, Granny. Anybody put on yuh eyelash, yuh eye wid di lash it long out. Suppose when I sleep, mi put on something pon yuh eye. One day, yuh know, so one day when I sleep, mi a come down, go put on eyelash pon yuh eye. Put on it. I go put on it pon yuh in yuh sleep. Watch. One day I go come down here and I go put on eyelash pon yuh in yuh sleep. Touch mi eye wid eyelash and first thing, mi eye, it, put on yuh eyelash. Mi a go use a good glue. Di one weh invisible. Mi nuh want no invisible. Yuh woulda fi tek it off quick all yuh expect. Mi da call Crystal and seh, ask him if alright. Crystal nuh wear eyelash. Crystal nuh wear eyelash. Granny seh hog. Yeah, man. Mi surprise yuh nuh see seh mi nuh eyelash. And normally yuh da see dem sitten yah. Yuh nuh seh mi look beautiful? Yuh mek mi look beautiful. No. Yes, grandmother, yuh mek mi look more nicer. No. No, it nuh mek yuh look no nicer. Yuh look pon mi, mi old. Yuh nuh see mi natural? Yes. When mi a go out, how mi look? Yuh look nice. Well, is it? Yuh know fi dress. Memba seh yuh did deh before mi, yuh know. So yuh know fi dress more than mi. Mi nuh seh unu nuh fi mek up unu face. But unu fi put on nothing weh favour animal man pon unu face. It's not animal. Fi put on it fi it, dat deh a nuh beauty. A beauty dung. A beauty dung. Granny, yuh face, yuh know? She is a beauty dung. A look how mi a seh mi look real nice. Mi a seh mi look stunning. Look when yuh put on yuh clothes and yuh just nice up. Yuh look nice. But yuh a put on di hog, it hog. Fi look dung. No, sir, Granny, how yuh want Granny trace mi? Granny, yuh coulda trace in yuh days. Yuh ever trace wid people? But mi nuh trace so long. Maybe a little couple word or so. Or 'cause yuh face it bad, yuh know? Granny seh, a girl. Mi well a seh mi look nice, mi hot girl, and I know seh mi eyelash like a hog. Why? Yuh nuh come look yah if yuh nuh busy. No, sir. Mi, look. Oh, Jesus. Jesus, I'm tired. But yuh look nice. More beautiful with my eyelash. And yuh know seh mi have di extended long one yuh a talk bout. Di long, long one. Suppose if yuh know, mi nah seh hope it not and people catch it and tear it off so and pluck it. How it go? So how somebody go pluck off yuh grandmother? It nuh deh pon mi eye. It deh pon di skin. It deh pon di skin, like di skin like this. Then yuh eye nuh have skin. It nuh deh pon di ear, yuh know. It deh above di ear. So it nuh deh nowhere pon yuh flesh? It deh pon mi flesh. It deh pon yuh flesh. Mi memba when I, it deh pon yuh flesh. I first time mi a go a church a Belmont, Adventist. Then Brian and we ticks. Dem have some ticks. Dem have di grass lice, like ticks. Then dem have di red back, but di grass lice ticks now deh right pon mi eye yah so. Pon yuh eye? Right eyelash like a way yuh woulda see it pon it. That's it. But yuh know seh if yuh did have on di long eyelash, yuh woulda shield it from it. If, no, grandmother, if anything fi go inna mi eye can't go in, yuh know. 'Cause di eyelash is like a umbrella. People a seh a umbrella. See, di high hair fi umbrella. But dat hair a little bit. Mi nuh nuff. Mi nuh Indian. Yuh seh mi a did Indian, woulda have nuff. No, God give yuh as much fi save dirt and something for. Look when dem a do mi eye, as if dem seh nuh fi quint. As dem go go and see. A quint fi quint. As dem go go and see because God mek it fi quint. Mi a quint, mi a quint my eye. Yeah, quint. And mi seh, when mi feel di sitten a cratch mi, mi ear, mi eye a cratch mi, mi a cratch. Mi ask dem a wah, nobody nuh see nothing. Mi tek mi glass now and look pon mi eye. And yuh see di likkle ticks, but it fat and white. Suck out di whole a yuh blood. And it deh in deh. All di pull dem a pull. I Sabbath man, mi a go a church, yuh know. All di pull dem a pull. It cyaan a pull. So, mi have it pon mi eye, same as mi go. And di church did full, but I front now, Paul. Dem get di seat I front. As mi go deh, yuh see how pickney stay? See Brian here. Mama, yuh better pick out di thing. Him know seh nuh pick out yuh though. Mama, yuh better pick out di ticks. See, have di ticks in deh, yuh go a church. If yuh go back a yuh yard. No man, him nuh sure. Him nuh sure. So, Granny, somebody did dem out a yuh eye. No, yuh see how yuh love, because yuh love church, yuh go go a church with ticks in yuh eye. But I first, mi nuh go dat deh church. So yuh did go mek dem tek out it when yuh reach deh? Somebody tek out it, or yuh did go praise God with it? No, yuh know di time when mi come back, when mi come back, mi did picky, picky, so I No, Granny love church man more than him life. But a when Brian, yuh know, I first we a good and a pickney. Him did deh and Granny love di ticks, go a church with di ticks. Here, Brian, him did deh and look at mi. And mi, yuh better pick out di ticks. Mi seh, mi haffi laugh. No, sir, Granny. Ticks, when ticks go fi tek yuh, all yuh see if silver ticks tek yuh, big and dem something yah, big and come up and yuh haffi put kerosene oil pon it. Mi tek off mi eyelash yah. Granny, feel it, mi mek yuh feel it. Mi nah feel it, 'cause mi Just feel it now. Mi nah feel it. Feel di eyelash. Yuh pop off it fah? No, him must a nuh deh pon it, him must a lie. See it deh different. No, mi nah mek yuh pop off it. Just feel it. Mi nuh waan feel it. See it deh. Yuh nuh see long out something. Mi nuh waan touch hag. Yuh nuh waan touch hag? Mm-hmm. What a woman beastie. No, man. Watch mi and yuh. It either mi gonna put a tattoo pon yuh when yuh sleep, or mi a put on a, weh name deh, piercing. See girl deh weh mi always talk bout. Either mi a give her piercing, a tattoo or a eyelash. Watch mi and yuh. Mi wonder if mi see seh him a wear hag eye. I mek it, well, dat mean yuh have more eyelash than we. Yes, dat mean to seh it can quint when something a go in deh. But mi nuh have nuff eyelash than yuh, so dat's why mi haffi buy fake one. Yuh know seh eyelash nuff? Hmm? Look how yuh eyelash nuff. Mi nuh have dem deh breed a eyelash deh. Dat's good. God give every man. And yuh know, yeah, more eyelash than mi. Well, look at yuh eye dem really so. Fi keep it, dat's nothing fi go in deh. Mi like mi eyelash, it beautiful. Mi seh one day mi a come give yuh dat tattoo in yuh sleep or a piercing. Yuh couldn't mad. Tattoo, piercing, or yuh woulda vex wid mi fi di whole a yuh lifetime. So dat ginger mi. Mi da cry. Oh God, Granny da cry. Granny cry to rat, but I feel bad. Yeah, yeah, yeah. Wicked granddaughter. I think she a di good somebody, yuh know. And I did she did to me. Mi da call Gloria, Gloria seh, "Oh God." Mommy da cuss out mi raatid, yuh know. Mommy not even have ears piercing. Mi mother nuh have ears piercing, she nuh have no tattoo. Him da seh, him da cuss mi, yuh know, dat's a little girl "Oh God, yuh mean to seh." Dat's how she talk fi true. Dat's how mi mother talk fi true. Oh God. Him da bawl, yuh know. Yuh da think a fi him eye mi do something to. Him, yuh know, bally bally. Mi know dat. Him da bawl yuh fat. If somebody dead, yuh know. And mommy nuh know who dead though, but a somebody dead fi somebody. Mi seh, "Mommy, yuh know somebody dead?" No, but her grandmother somebody. If she nuh know somebody dead, yuh know. But she know somebody weh know di somebody weh dead. Di daughter cry. Mommy start cry. Like a she know di somebody. Well, if yuh go a funeral and sometime she easy fi sorry fi people. Talk or such like sometime and dem talk and di condition a di person, especially if it's somebody. Auntie Paul, this a video. God mek mi nah talk nothing out a out a way. Mi a seh, Auntie Paul, oh sir. Don't mi see weh yuh son face so. Like mother like son. No, sir. No, no, that back a face so. Get it from him mother or grandfather. Lordy, and grandfather face here. Oh my God. Yuh see, sometime how Brian, yuh even yuhself go along so far, mi nuh know how.